Ke flight walin barungu milya binyi gallu yappa paru ngulaqal nyina community watinggatju ngulatjkal walytjanpa nyinna ngulatju miintaqutju coronavirus COVID-19 ikitji. Nyanangurratju ngulatjkal warrkitjaramitji yungupal pulyamantaḻa waru inytjaku tjakutju ngulatju miinta. Nyanangurrangutju ngulatjulu ngurtjumanu listitji ngiya kantikantikilitji katjili nyarpatjaramitji mampungu maṯantjakutju CareFlight patient warritji manu warrkin warritji CareFlight kalangu iriplain warritji manu helicopter warritji ngulatjukal nyinna safe nyuntukutju trappultjarrantjakutju. Nyanangurrangutju ngulatjukal tjunganyayining kilkamanitji manu decontaminated ngula yangkakal ngurtjumani hospital warringkatju ngula katjili yanni manu pinayanitji decontaminated-itji ngulatju yangkakal yusuman chemicals warritji yungultjana walkumanu germs warritji manu virus warritji. CareFlight waring barungutju wangkami kal nyarra nyanangurranyang warrkin warritji ngulatju kallu pitjiti nyinamitji manu nyanangurrangutju ngulatjukal wirimanitji nyampuratju special medical gloves warritji maḻa waḻapatjintjakutju miintatju coronavirus-itji katjikaltjana yappangutju waru inyi warruktjakutju. CareFlight warrkin warritji ngulatjukal ngurtjumani nyambutju ngulatju iṯi physical distancing-itji nyanangurranyang office warringkatju manu nyanangurranyang workplace warringkatju manu kulakatjana irpini visitor watilangutju lawa. Physical distancing-itji ngulatju yangka yapa panutjalu tjuku katjikal kututjaramik tjakutju nyanangurratju maḻa kapulu karrimi tjirama steps unturu yapa tjinta-karitjangatju. Nyambutjkal ngurtjumani waḻapatjintjakutju ngulatju miinta coronavirus-itji katjika yapa tjinta-karikira yaniki tjakutju. Panutjalu tjuku CareFlight warrkin warritji ngulakal yanni iriplain warringkatju ngulatjukal nyinamitji Northern Territory-latju. CareFlight waḻingparu wangkami kallu nyambutju ngulatjka karrimi important nyayinitji yungultjana yapa panutjalu tjuku maḻani pitjititji. Nyanangurrangutju wangkami kallu yungulu mampungu maḻani community members warritji manu warrkin warritji pitjititji. Ngulakal nyanangurrangutju ngurtjumani nyanangurranyangu important warrkitji mampungu maḻantjakutju yapakalang community watitji.